Kisah handak menunaikan amanah rakyat, kisah handak menunaikan, membantu, artinya menyalurkan kehendak rakyat. Itu janji, janji lagi belum duduk. Kaina buhannya ai bilanya aku duduk kena nih, anu, jalan nih kubaikiakan, kuganaliakan. Kena bilanya aku duduk nih, anu ini, anu ini, apa-apalah. Nak maulah jalan tol lah, mulai nang Banyu Irang nih sampai ke Madinah. Apa-apalah janji misalnya toh. Kada mungkin pang maulah jalan tol sampai ke Madinah tuh, kanyamanan pian naik haji. Lapah, bejanji talalu banyak, kawa kada menepati. Bejanji itu nyaman, menepatinya lapah loh. Kaya itu. Jangan sampai janji kita itu manis semanis madu, tapi kemudian berakhir sepahit empedu. Jangan sampai kaya itu. Bejanji memang setinggi langit yang biru, tapi hasilnya mana? Lebih rendah daripada bumi nang tujuh lapis ini. Lapah, janjinya haja tinggi, janjinya haja manis, kenyataannya dada. Kita kada handak nang kaya itu. Kita handak melihat orang-orang yang mewakili rakyat, kita ingin melihat mereka bekerja sepenuh hati, bekerja sekuat tenaga untuk manyamanakan lawan rakyat. Itu nang kita kahandaki. Nah, maka dari pelajaran ini kita bisa maambil pelajaran, mun kita kada mampu, kada usah menerima amanah. Pian suruh urang jadi imam, tu amanah toh. Tapi pian ni kada mampu, da usah, da usah jadi imam. Ji, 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 jar urang, maju ji. Aku kada bisa dintu. Kaya itu bapadah. Jangan waktu disuruh urang mangunyur maju ka muka. Stau, stau, jar sidin. Ratakan, ratakan, sop, sop. Kira urang bisa ai. Sakalinya mauk sidin. Mauk. Napa mauknya? Baca ayat salah. Ha, itu makanya hati-hati, jangan kaya itu. Urang kada bisa jadi imam, ya baca ayat pada gugup ha. Baca ara ai habis lah ya taka Fatihah. Urang fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Urang kaya itu, sidin layau. Ngaran kada bisa pang. Fawailul lil musallin alladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, jar sidin. Heh, nya kada bisa pang. Makanya am. Nah, munnya dasar kada mampu, kada usah. Itu amanah. Amanah tu berat banar pian. Munnya kita nih menerima amanah, kawa kita melaksanakan amanah tu dengan baik, ganal banar pahalanya. Tapi bila kita kada kawa melaksanakan, ganal banar dosanya. Jaka urang tu lah baamanah lawan kita. Oh ya Nur, jar urang. Misalnya manui ulun nih. Kawa lah ja batitip duit gasan anakku nang sekolah di Darussalam. Kan pian ka Banjar kalo, oh inggih, jar ulun misalnya. Tapi ternyata ulun ni kada kawa. Memang mestinya ulun tu lewat jalan luar, misalnya melewati Darussalam. Tapi tiba-tiba ulun handak memilih jalan Marabahan. Kan keluarnya di Handil Bakti, jauh banar wan Martapura. Nah, karena ulun ni tahu jalan ulun pacang jalan dalam, ulun sebagai orang nang baik pasti baucap kene, "Maaf cil ai, ulun kada jalan situ, ulun kada jalan luar, ulun jalan dalam, handak maarah ka Kapuas pang." Kaitu bapadah bujur-bujur. Jangan sampai kawa kah jar urang batitip, kawa tarus jar. Sakalinya saminggu titipan tu kada datang-datang, maungut anak sidin di pasantren kada baduit. Kasian urang, anak pasantren tu pian lapah inya. Siapa nang diharap mun kada kuitannya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad al-basyirin nadhir was sirajil munir وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib, para syaraif, serta para tuan-tuan guru, para alim ulama, para asatid wa asatidah, segenap para pejabat pemerintah yang berhadir, baik dari aparat desa maupun dari TNI dan Polri, serta yang kita muliakan, pian-pian sabarataan, hadirin hadirat sekalian, mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah. Sebab acara hari ini, mudah-mudahan Allah menghapuskan semua dosa-dosa kita. Sebab acara hari ini, mudah-mudahan Allah melindungi kita dari berbagai macam hal yang tidak kita inginkan. Sebab acara hari ini, mudah-mudahan Allah mempercepat terkabulnya doa dan hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Dalam cuaca hujan yang cukup deras, Allah mengumpulkan kita dalam satu tempat, dalam satu acara untuk mengingat, mengenang sejarah yang terjadi pada diri Baginda Nabi Muhammad. Sejarah yang tidak pernah terjadi sebelum Nabi Muhammad dan tidak akan pernah terulang lagi setelah Nabi Muhammad. Peristiwa di mana Nabi diberangkatkan dari tanah suci Mekah ke Palestin, Masjidil Aqsa, kemudian dinaikakan ke langit sampai menerima perintah salat lima waktu, yang kemudian bulik lagi malam itu jua. Dalam keadaan waktu yang sangat singkat, Nabi menempuh perjalanan yang sangat panjang itu. Kejadian ini terjadi, wa kana fi lailatil itsnain as-sabi'ata wal 'isyrina min syahri Rajab qablal hijrati bisanatin 'alal masyhur. Nabi diberikan Allah Isra Mi'raj malam Senin. Kejadiannya malam Senin, tanggal 27 Rajab, satu tahun sebelum Nabi pindah ke kota Madinah. Ini menurut pendapat yang masyhur, yang sudah dikenal di seluruh penjuru dunia. Ya, walaupun kainanya bila kita mengkaji kitab sirah yang lain, kita akan menemui ada kontroversi penanggalan Isra Mi'raj itu. Isra Mi'rajnya wajib kita yakini dan itu terjadi pada Nabi, wajib itu. Bila kada yakin, kafir hukumnya. Cuma masalah penanggalannya ini belain-lain. Ada yang mengatakan Isra Mi'raj malam Senin 27 Rabiul Awal. Ada yang mengatakan 27 Ramadan, ada yang mengatakan 27 Syawal. Ada yang mengatakan Nabi itu Isra Mi'raj 5 tahun sebelum pindah ke Madinah. Ini pendapat Al-Imam Qadhi Iyad. Ada yang menulis umur Nabi 51, ada yang menulis umur Nabi 52, ada yang menulis umur Nabi 51 tahun 9 bulan. Berbeda-beda. Tapi yang harus kita ambil dari perbedaan itu untuk menambahi wawasan perbendaharaan ilmu kita. Jangan babida pendapat barucau, babida pendapat bakalahi, babida pendapat kada barawaan, tu kada pintar. Dalam perjalanan Isra Mi'raj Nabi, Nabi ini menemukan berbagai macam pelajaran, berbagai macam pemandangan yang tujuannya untuk Nabi dan untuk umat. Diperlihatkan kepada Nabi bagaimana pelajaran-pelajaran tersebut dan kemudian disampaikan kepada umat. Di antaranya yang ditemui di dalam Isra Mi'raj itu. Tsumma ata ala rajulin. Kemudian baginda Nabi mendatangi seorang laki-laki. Qad jama'a huzmata hatabin. Si laki-laki ini mengumpulkan seikat kayu. La yastati'u hamlaha. Si lalaki ini kada kawa maangkat kayu seikat tadi. Wa huwa yazidu alaiha. Tapi mauk urangnya handak manambahi. Ada seikat kayu dikumpulkan, maangkat kada kawa, tapi manambahi. Kan hungang nusia nang kaya ini. Nang ada haja kada kawa maangkat, manambahi pulang. Nah, Nabi pun bingung melihat keadaan ini. Faqala, maka Nabi berkata, "Ma hadza ya Jibril?" Apa ini wahai Jibril? Qala, Jibril menjawab, "Hadzar rajulu min ummatika." Ini seorang laki-laki dari umat pian jua. Takunu indahu amanatun nas. Inya ini di sisinya ada dititipi amanat-amanat dari manusia. La yaqdiru ala adaiha. Inya kada kawa manggawi amanat itu. Wa yuridu ay yatahammala alaiha. Tapi inya nekat maambil amanat itu. Jadi Nabi ini melihat ada lalakian maikat kayu. Barat sudah kayu tu, kada kawa maangkat. Tiba-tiba si lalaki ini tadi manambahi kayunya. Nyata ai tambah kada kawa maangkat. Ternyata ini pelajarannya apa? Ini sindirannya apa? Ada, jar malaikat Jibril, di antara umat pian itu, wahai Nabi Muhammad, seseorang nang inya ini sebenarnya tidak mampu menerima sebuah amanat, tapi inya nekat maambil amanat itu. Nah, ini diperlihatkan oleh Nabi. Di dunia ini banyak amanat-amanat, baik itu amanah dari Allah gasan kita, ataupun amanah dari manusia untuk kita. Contoh nih, ini dari kisah di sinilah mun urang pintar kawa balajar nah, dari kisah ngini tadi. Amunnya pian handak mengemban amanat rakyat, pian ukur diri pian, mumpuni kada ilmu pian, berpengalaman kada handak jadi calon, calon legislatif, handak jadi DPR, mewakili rakyat, ada kada pendidikannya, mampu kada? Amun kada mampu, ndak usah mencalon. Mamauki. Pian handak jadi pambakal, handak jadi kapala desa, pian cek dulu, jangan asal-asalan. Pian ni mampu kada mengemban amanat orang satu desa? Kalau pian kada mampu, pendidikan pian tidak mumpuni, kemampuan pian kadada, pengalaman pian kadada, kada usah mencalon. Kalo-kalo pian tasalah jalan karena berani saurang nang kada ahlinya kemudian mengambil kepada sesuatu nang kita kada ahli. Kita takutan itu. Nang ujar Nabi napa, "Idza wussidal amru ila ghairi ahlih fantadhiris sa'ah." Amun diserahkan sesuatu kepada nang kada ahlinya, tunggu kehancurannya. Orang kada bisa jadi pembekal. Cucubaan mamimpin kampung, nyanyuk kampung. Baurusan kada bisa. Ada orang bakalahi pembekalnya bukah. Manangani macam-macam kada bisa. Nah, kaya itu tuh jangan. Mun kadada kemampuan, kadada pengalaman, kada usah. Apalagi lebih tinggi daripada pembekal, handak mencalon jadi DPR, handak mencalon jadi bupati, mencalon jadi gubernur, jadi apa, ukur kemampuan kita, mampu kada mengemban amanah ini. Mun kada mampu, kada usah. Karena di balik amanah itu ada tanggung jawab yang sangat besar. Kada kawa pang asal-asalan. Orang jadi polisi ada sekolahnya, orang jadi TNI ada sekolahnya, ada pengalamannya, ada pengalaman itu dan ini, dipindah tugas ke situ dan ke sini. Itu pengalaman bubuhan sidin. Nah, kita nang kada nang sekolah polisi ini, maulah kira-kira muruk baju polisi? Jadi polisi gadungan. Ayo pian. Atau jadi TNI gadungan, nyaman lah? Kada kawa, amanat itu berat lo pian. Berat bujur. Nah, makanya satu amanat aja munnya kita dasar kada kawa, kada usah ditarima. Pikirakan baik-baik sebelum maambil amanat itu, pikirkan baik-baik. Lalakian bisi bini, amanat kada? Amanat itu. Bini kita itu lalakian ai bila rahatan belum kita ambil jadi bini, itu masih hak mama dan abahnya. Tatkala si lalakian ni sudah baucap qabiltu nikahaha wa tazwijaha li nafsi bil mahril madhkur, pas pian baucap ulun tarima manikahinya, sabarataan tanggung jawab diandak di pundak laki. Makannya bini, laki tanggung jawab. Walaupun manyuapnya inya sorangan. Maksudnya duitnya, manukarakannya, baju bini, tempat tinggal bini, ongkos nafkah zahir batin ni barataan laki, termasuk tanggung jawab nang paling berat, mandidik bini. Jangan lalakian ai asal-asal handak babini mun kada sanggup mandidik bini. Banyak lalakian masuk naraka gara-gara bini. Wah, rajin paibadat, junggang-jungging sumbayang sunat. Tapi bini kada digaduhi. Mau bini jadi sapi, bini jadi kambing, pakaian tabuka aurat, bini jadi jablay, laki kada perduli. Kada pacang masuk sorga, la yadkhulul jannatad dayyus, jar Nabi. Kada pacang masuk sorga lalakian nang jadi dayyus. Apa tu dayyus? Lalakian nang kadada kecemburuan kepada bini, kepada anak. Kada perduli bini handak jadi apa tu, kada perduli. Apalagi sampai lakinya nang manyuruh. Anu, yang ai, ikam jangan lagi bakarudung wayah ini. Pacul karudung tu, manuha banar ikam ni bakarudung. Tu nah, rambut ikam harus dianu nang kaini, nang kaini, ikam kada usah lagi bakarudung, tu pakai salawar kintat nang tampil seksi. Lakinya nang manyuruh, makinnya ai. Sudah panyumbahyang kada, bini pulang nang kaitu, dobol, lakas masuk naraka. Hati-hati pian, kada gagampangan urang bagaduh bini, lapah digaduh nang banyak ngini, tahu lah. Ada nyamanan manggaduh bibinian, lapah. Tanggung jawab lalakian ai, mana kita mambari makani, mana kita manukarakan baju, mana kita maanukan tempat tinggal, mana kita tanggung jawab dunia akhirat lo, kita tanggung jawab. Bayangkan pian, dunia akhirat kita tanggung jawab, kaya apa? Han, dunia akhirat tanggung jawab. Kada nyanyamanan, lapah. Makanya bu ai paham-paham lawan kami nah. Kami ni jadi laki berat tanggung jawab. Makanya mun kami managur lawan pian, kami mamadahi, jangan manjawab. Maasi, inggih pun aja lawan laki. Jar laki sembahyang, inggih. Jar laki bangunan subuh, inggih. Jar laki main, oh inggih. Eh, bujur. Apang kada bulih diapa-apa, inggih pun aja wan laki tu. Jar laki kawinakan ulun, nggih. Inggih pun aja gin lawan laki itu, inggih pun. Lapah lalakian ni tahu lah inya tanggung jawabnya berat banar. Apalagi lah sawat laki menjual bini. Yang, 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 ikam buka warung pakai salawar handap, baju nang kustila kelihatan. Lakinya manyuruh bininya jadi jablay. Makinnya ai ganal dosanya, apalagi sawat lakinya nang jadi germoknya. Bini dijual. Lakinya nang menawarkan di medsos dengan lalaki hidung belang. Nih handak lah ikam 2 jam 2 juta. Nih biniku, nah barangnya nang kaya ini. Hakun lah ikam. Nya laki nang menjual, makinnya ai masuk naraka. Karena tidak bisa bertanggung jawab dengan amanah. Berat, berat bujur amanah itu. Nah, makanya lalakian ai mun kikiraan kada kawa babini, kada sanggup tanggung jawab, dosa gin babini. Biar aja baranai, anu, artinya sorangan sebatang kara sampai akhir hayat. Mbah guru aja jangan jua nang kaya itu. Mun kami guru ai kada babini, ka mana maarahakan pistol? Ya sudah ai, mun handak babini maksud ulun pikirakan baik-baik. Sanggup kada mendidik bini? Itu paling penting loh. Jangan asal-asalan. Berumah tangga tuh kada hanya artinya cukup makan, cukup tempat tinggal, cukup baju, pakaian. Habis itu di rumah artinya kena bejejalanan, rekreasi. Itu aja lah isinya rumah tangga. Kada dong, ada pendidikan. Bini wajib dididik, bini wajib diarahkan. Si bini pulang bila diarahkan oleh laki wajib maasi. Dangar lah talinga. Yang pina nganga-nganga aja. Nah itu. Nah, diarahkan oleh laki tu maasi. Alhamdulillah lamunnya pian bajodoh lawan lalakian orang ahli agama. Bajodoh lawan lalakian nang katuju ka majlis. Bajodoh lawan lalakian nang katuju ka masjid. Untung pian. Ayo kita yo yang tulakan ke majlis. Oh, ke majlis lah sama-sama. Mesra jadinya. Sebuah sepeda motor, biar buruk sepeda motornya, tapi ragapannya pisit. Pakai Shogun aja sidin. Shogun, Shogun itu pun pernah jaya pada masanya. Shogun dilawan. Nah, Shogun, pakai Shogun aja nah, gedeg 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 gedeg. Tulak ke majelis. Urang pakai PCX tapi sorangan. Sorang pakai Shogun tapi baragap. Nah, ayo pian. Nah, itu tuh masya Allah raminya melihat nang kaya itu. Rumah tangga ada keakuran, ada kenyamanan, ada ketenangan, munnya nang kaya itu tuh. Nah, itu nang dicari. Jadi amanat itu berat banar. Termasuk bibinian, ketika dititipi laki, laki itu amanat jua. Maka sebagai bibinian wajib melaksanakan tugasnya kepada lakinya, manyamani laki. Tugas pian tu bibinian ni manyamani laki. Jangan pian jadi bibini mauyuhi laki. Pian jadi bibini mamauki laki. Pian jadi bibini maulah laki kada nyaman, kada tentram, kada tenang. Jangan jadi bini nang kaya itu. Ciptakanlah rumah tangga yang tenang. Jadi bini tu nah maulah laki kawa damai. Di saat laki urusannya di luar uyuh, lapah, capek, sumpek, pikiran jenuh, bosan, mauk, mamau, camuh. Laki ini di luar banyak masalah. Yang kita harapkan itu bulik ke rumah ada sang penghibur hati, ada pelipur lara, jar urang rajin manyambat. Waktu malihat muha bini takurihing, masalah nang di luar itu hilangan barataan. Itu nang dikahandaki. Nini kada, hudah laki bamasalah di luar, bulik ka rumah, tambah banyak masalah. Nya bini maulah camuh. Laki handak ditolak. Ayo pang, jarnya laki, aku nah bilang kada tahan lagi nah, nang ini, ini. Muyak, jarnya bini. Aur ngintu haja nang dililek. Mbah, jarnya laki, ampunku jua. Ampun pian tu ya ampunku, ujarnya laki. Bujur ampunnya laki. Kalau dalam kitab tu, Bu ai, disuruh seminggu paling kada dua kali baituan. Paling kada dua kali dalam seminggu. Nang bagus itu ampat kali dalam seminggu. Siapa nang kawa ampat kali dalam seminggu, insya Allah awet muda. Kada mau batuha. Nah, inya anu tuha-tuha jua, cuma lambat. Awet muda kaya itu nah. Ampat kali pang rutin saminggu. Bilanya pian kada handak stroke, anam kali saminggu. Anam kali saminggu. Insya Allah kada stroke pian. Insya Allah, insya Allah. Jadi potensi stroke itu insya Allah kadada, anam kali seminggu. Anam kali. Nah, tapi jangan saban hari, saminggu tuh harus ada parai sehari. Saminggu tuh harus ada parai sekali untuk memulihkan tenaga. Nah, jadi saminggu nang parai itu kena di situ kita minum madu, minum apa kaytu untuk kekuatan kita, stamina pria lah. Nah, itu. Jadi anam kali dalam seminggu. Alhamdulillah. Mauk jua guru nih, jar. Ai, bagus kada? Mana nyaman, mana bapahala. Nah, napa lagi sumbahyang lapah, puasa lapar seharian. Ya lah, mangatik tasbih, uyuh, nang ngintu pang. Nih. Napang, mana nyaman, mana bapahala, lanjutkan pian, tarusakan. Kada lawas batasmiah pulang. Yalah. Kada guru ai, jar aku kawa haja, aku ba-KB jua. Ya alhamdulillah munnya ba-KB. Kawa haja manjajarangi itu nah, manjajarangi. Cuma KB itu kadang-kadang bisa tambus jua. Ada nang pil, ada nang suntik, artinya bisa tambus, bisa tambus, anu, pilnya tambuk. Jadi kada kawa mahalangi, tatap ai batianan bini. Taharat banih nang masuk, tatap ai bungkas ampun binian ja. Ya itulah pil KB itulah. Nya ada beda antara pil KB lawan pilkada. Kalau pilkada, sebahagian nang terjadi dari pilkada itu bilanya jadi kada ingat. Itu pilkada tak? Bilanya pil KB kada ingat jadi. Itu beda antara pilkada wan pil KB. Kisah handak menunaikan amanah rakyat, kisah handak menunaikan, membantu, artinya menyalurkan kahandak rakyat. Itu janji, janji lagi belum duduk. Kaina buhannya ai bilanya aku duduk kena nih, anu, jalan nih kubaikiakan, kuganaliakan. Kena bilanya aku duduk nih, anu ini, anu ini, apa-apalah. Handak maulah jalan tol lah, mulai nang Banyu Irang nih sampai ka Madinah. Apa-apalah janji misalnya toh. Kada mungkin pang maulah jalan tol sampai ka Madinah tuh, kanyamanan pian naik haji. Lapah, bejanji talalu banyak, kawa kada menepati. Bejanji itu nyaman, menepatinya lapah loh. Kaya itu. Jangan sampai janji kita itu manis semanis madu, tapi kemudian berakhir sepahit empedu. Jangan sampai kaya itu. Bejanji memang setinggi langit yang biru, tapi hasilnya mana? Lebih rendah daripada bumi nang tujuh lapis ini. Lapah, janjinya haja tinggi, janjinya haja manis, kenyataannya dada. Kita kada handak nang kaya itu. Kita handak melihat orang-orang yang mewakili rakyat, kita ingin melihat mereka bekerja sepenuh hati, bekerja sekuat tenaga untuk manyamanakan lawan rakyat. Itu nang kita kahandaki. Nah, maka dari pelajaran ini kita bisa maambil pelajaran, mun kita kada mampu, kada usah menerima amanah. Munnya kada mampu, kada usah gin mancalon. Munnya kada mampu, kada usah gin menerima amanat tuh, kada usah. Pian suruh urang jadi imam, tuh amanah tuh. Tapi pian ni kada mampu, kada usah. Kada usah jadi imam. Ji, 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 jar urang, maju ji. Aku kada bisa dintu. Kaya itu bapadah. Jangan waktu disuruh urang mangunyur maju ka muka. Stau, stau, jar sidin. Ratakan, ratakan, sop, sop. Kira urang bisa ai. Sakalinya mauk sidin. Mauk. Napa mauknya? Baca ayat salah. Ha, itu makanya hati-hati, jangan kaya itu. Urang kada bisa jadi imam, ya baca ayat pada gugup ha. Baca ara ai habis lah ya taka Fatihah. Urang fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Urang kaya itu, sidin layau. Ngaran kada bisa pang. Fawailul lil musallin alladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, jar sidin. Heh, nya kada bisa pang. Makanya am. Nah, munnya dasar kada mampu, kada usah. Itu amanah. Amanah tu berat banar pian. Munnya kita nih menerima amanah, kawa kita melaksanakan amanah tu dengan baik, ganal banar pahalanya. Tapi bila kita kada kawa melaksanakan, ganal banar dosanya. Jaka urang tu lah baamanah lawan kita. Oh ya Nur, jar urang. Misalnya manui ulun nih. Kawa lah ja batitip duit gasan anakku nang sekolah di Darussalam. Kan pian ka Banjar kalo? Oh inggih, jar ulun misalnya. Tapi ternyata ulun ni kada kawa. Memang mestinya ulun tu lewat jalan luar, misalnya melewati Darussalam. Tapi tiba-tiba ulun handak memilih jalan Marabahan. Kan kaluarnya di Handil Bakti, jauh banar wan Martapura. Nah, karena ulun ni tahu jalan ulun pacang jalan dalam, ulun sebagai orang nang baik pasti baucap kene, "Maaf cilai, ulun kada jalan situ, Ulun kada jalan luar, ulun jalan dalam, handak maarah ka Kapuas pang. Kaya itu bepadah bujur-bujur. Jangan sampai kawa kah jurang betitip, kawa tarus jar. Sakalinya saminggu titipan tu kada datang-datang, maungut anak sidin di pasantren kada baduit. Kasian urang, anak pasantren tu pian lapah inya. Siapa nang diharap mun kada kuitannya? Kami bahari ya, nang mana kakawanan nang maharap kuitan tu lapah banar. Lapah banar lagi sekolah. Tapi mun kaya ulun kan ulun kada maharap kuitan. Ulun ni mulai bahari mandiri. Mandiri lah, kada bisa bagantung wan kuitan. Apalagi bapiruhut wan mintuha, kada bisa. Ulun ni mahir mandiri, mandiri. Mulai ulun sekolah SD kalas 4, ulun sudah bausaha bongkar muat barang. Sampai kelas 6. Sampai sanawiyah, ulun itu bajualan manyasahi pasaran. Bila hari Ahad, badagang ka Muara Uya. Bila hari libur, hari Rebo misalnya kamahi di daerah Haruai situ. Tidak Jumat ka Ampah arah Kalteng situ. Jualan, jualan basmilang, Roundup, Herbatop, Gramoxone, racun tikus. Itu bahari nang ulun jual. Nyasahi pasaran. Pas imbah tuntung sanawiyah disuruh guru masuk pasantren. Kanapa maka guru manyuruh masuk pasantren? Karna waktu itu guru melihat potensi ulun dalam agama ni kuat. Termasuk pelajaran bahasa Arab ulun itu paling ketuju. Waktu ujian akhir sekolah, soal 50 buting, ulun bujur 48. Salah dua aja. Han, kaitu. Jadi jar guru malihat ikam ni ya Nur ai jar. Asa rugi pang mun ikam sakulah umum. Jadi jar sidin, kayapa ikam hakun lah masuk pesantren? Karena di pesantren tu setara aja, ada aja paket C-nya, ikam handak kuliah kawa aja. Oh inggih jar ulun. Akhirnya masuk pesantren. Di pesantren ulun kada lagi badagang. Kada kawa lagi badagang, ngaran takurung di pesantren. Tapi waktu 3 bulan sudah masuk pondok, itu guru bahari manyuruh ulun maajar. Jar guru, ikam ya Nur ai bacaan pinanya tapasih pada nang lain. Ginii kami maajar kakanakan TK Quran. Jadi ulun maajar sebulan digajih guru 75 ribu. Cukup, karena ulun ni pamakan nyaman haja, hintalo ha. Kadang hintalo mata sapi, kadang hintalo badadar, kadang hintalo campur niur, kadang hintalo campur pucuk waluh, kadang hintalo dicampur jagung, kadang hintalo campur sajiku, kadang hintalo campur mie sedap. Macam-macam, ulun hintalo ja tapi bervariasi. Kada ngalih, kada ngalih ada pamakan ulun ni nyaman, makanya urang banyak handak maharagu ulun. Hakun kah guru jar pian kami haragu. Ulun ni hakun-hakun ja diharagu, cuma malihat dulu nang maharagu tu siapa. Amunnya kada patut, kada. Han, kaitu. Sampai ulun sekolah ka Martapura. Di Martapura kada kawa lagi am bagawi. Tapi Nabi menjamin apa? Talibul ilmi takaffalallahu birizqih. Urang nuntut ilmu tu rajakinya dijamin Tuhan. Ada-ada ha datangnya duit. Kena kami sembahyangan, sembahyang hajat di rumah Pangeran Haji Hairul Saleh waktu sidin jadi bupati. Sembahyang hajat wadah bupati itu kami pasti kanyang, karena wadah bupati itu buah-buahannya banyak, makanannya nyaman-nyaman, minumannya teh botol Sosro. Kaina bilanya tuntung handak bulikan tu bupati baucap tu, angkuti barataan jar. Wah, kantong kami tu jajal barataan. Buah kami buati, nang mana kawa dibuat, dibuat, semangka tu pang nang kada kawa. Sudah bahiris pang, basah kawan kantong. Kaitu bahari. Kaina bila bulikan basalaman wan bupati, nah iya dah ta amplop ta. Kurihing, pokoknya bila ka wadah bupati itu pasti cair kita. Maangkat takbir sumbahyang hajat tu gin kada ingat napa-napa, Allahu Akbar. 50 ribu pacangan. Itu bahari. Jaman Pak Haji Hairul Saleh tu kaitu. Nya munnya sidin malihat anu caramah ngini ni sako iingatan, buhan santri anu leh jar sidin. Nah, itu. Ni di Banyu Ireng ni kakawanan ulun banyak. Kawanan ulun banyak di Banyu Irang nih. Amunnya subuh tadi ulun acara di Kaliukan situ ada tatamu kawan jua waktu mondok bahari. Ingatlah jar wan aku jar. Siapa leh jar ulun. Si anu pang, iya, iya, ingat. Ulun bahari asrama di atas, inya di bawah. Nah, banyak di Banyu Irang nih, banyak kakawanan. Lalaki bibini banyak kakawanan di sini. Tahu nang biniannya pinandu jua kah wan ulun lagi wahini. Ada kah yo kikira yo kakawanan ulun bibinian nang hadir hari ini yo? Ada lah yo kira-kira ya. Jet, Jet. Mana Majid? Matii pang suaranya dulu. Di lab Kada apa-apa, Bu ai, demi menjaga kode etik jurnalistik. Nah, itu tuh harus paham pian, dunia permedsosan ni bahaya. Allahu Akbar. Mana kisahnya tadi ya? Jadi sampai, Bu ai, sekolah di Martapura tuh alhamdulillah kaitu. Nah, ada haja baduit kaitu. Ada haja. Han, lapah lo urang sekolah pondok bahari. Mun maharap kuitan mangirimi, uyuh kada? Uyuh. Nah, mun ulun kada maharap kuitan pang. Ulun sampai hari ini kada bisa duit minta wan kuitan. Bahkan mama abah ulun, ulun nang maongkosinya. Mama abah tu kada ulun bariakan bagawi lagi. Jangan lagi bagawi, Ma ai, jangan lagi bagawi, Bah ai. Diaman ja pian di rumah. Kalonya kawa baading, ulah ading pulang. Jangan bagawi lagi jar ulun, pian baranaian aja. Napa sudah pian waktunya awak tuha ni baranaian. Abah ulun tu paling 50-an sako umur sidin. Mama ulun paling sekitar 40 berapa kaitu nah umur mama ulun tuh. Anum masih. Kaya urang jua. Han, mungkin 45-an lebih lah mama ulun, mungkin abah ulun 50-an mungkin. Apa jar ulun kahandak nih? Bawa aku ka Makkah jar sidin. Sudah ditulakakan ka Makkah. Napa lagi bakahandak, Ma? Bah, rumah jar sidin, baikiakan. Udah tuh lagi direnovasi, dibaikiakan. Itu am handak mahihimungi sidin kaitu nah. Walaupun kada seberapa mahimunginya. Napa, Bo? Napa? Napa? Napanya? Bagi duit kah? Kada mau babaginya, mana aku turun ke situ jua. Malaran nah, maisii minyak. Oh, banyu bungkus. Tu nah, banyu bungkus. Mana kaum? Kaum mana kaum? Ayo, Om, banyu bungkus, Om. Bungkus, Om ai, itu habis sa kekulaman ngintu. Anunya patah loko, kerannya. Banyu takaluar. Nah, itu. Kembali ke pembahasan. Jadi, amunnya kita kada kawa menerima sebuah amanah, jangan menerima. Bilanya kita kawa, tarima ha, ada pahala di balik kita kawa menerima dan melaksanakan. Tapi sebaliknya, ada dosa apabila kita tidak melaksanakan. Syuting kena, bah ni ampihan nih. Ada nang mangomen di TikTok tu napa? Pas ulun mangisahakan Guru Danau lo, Guru Danau sudah wafat. Ada nang mangomen, "Sia Nur ni jar, mana ada suah mangaji wan Guru Danau." Beh, jar ulun, muha. Ikam urang mana garang nang mangomen aku? Aku parak majelis wan Guru Danau. Dan mulai bujang ulun istiqomah tulak, apalagi nang di Mabuun. Saban malam Arba tu nah, bila satangah bulan sakali tu tulak ka situ. Kena bila ulun ada waktu ka Bitin, ada waktu ka Danau, nuntut mangaji di mana abah guru baca manakib, ulun kawa hadir, hadir. Kaitu dikomen, mana ada suah mangaji jar, ikam kada malihat aku. Pinandu haja wan aku kada bahari. Nih, kaitu. Handak batakun napa pian? Selak beluknya artinya majelis Guru Danau nang kaya apa? Tahu ai ulun. Dipadahkan kada mangaji. Umai jar hati, heh. Nang mangomen ni bunyi kisah tahu ha. Kadada urang hadir tu bapadah-padah, "Ai buhannya, aku hadir." Dah ada urang kaitu. Nih. Urang mangisahakan sidin supaya kita tu banyak belajar dari kisah sidin kaitu nah. Kita belajar mulai lagi anum belajar bahari, mulai lagi di pondok di kampung tu nah, kami bilanya malam Rabu tu kami diaman pinggir jalan, kena singgahi urang bamobil pickup. Nang kada bakubung tu. Gratis saja, kada babayaran, tulakan ka majelis abah guru. Kaitu mulai bahari. Mulai bahari pian. Mulai bujang, mulai balum babini. Nah, itu ulun aktif di situ. Padahal urang kada suah mangaji lah, ayo ha sabar eh. Sabar, ngarannya medsos ah. Medsos kaitu pang, bunyi kisah tahu aja. Nah, lamunnya ulun bapadah ulun ni murid Guru Sakumpul, nyata luput. Karena waktu Guru Sakumpul wafat tahun 2005, ulun masih di kampung, kada tahu di Banjar. Han, mun ulun ni bapadah, "Eh, buhannya, aku murid Guru Sakumpul," nyata ulun dustai pian. Nah, lamunnya ulun baguru lawan muridnya abah guru tu bujur. Kaitu silsilahnya. Han, kaitu to. Tahu nyambat aja muha muar banar. Ya Allah, ya Rasulullah. Nah, kamana tadi layau? Kiu, kiu. Cukurukuk. Setel musiknya. Ting, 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 di musiknya. Bila disetel musik nang itu, kuminannya tu macam-macam tu. "Tumbukakan ulun ka surga, Guru," jar. Pala banar, ha? Kawan kita tu pang Guru Jainuddin ngintu. Jainuddin, Jainuddin. Ting, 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 ting. Pokoknya bila mandangar musik itu, "Musik ini dimenangkan oleh Jainuddin," jawabannya. "Sipakakan ulun ka surga, Guru," jar. Nyaman banar lo ka surga basipak. Bajalan saurang, apa minta sipakakan wan urang. Malah lain, ha. Cuma nang camuh tu bibinian mangomen, nah, itu nang camuh. "Tumbukakan ulun, Guru," jar. Itu nang camuh banar. "Minta banyu pian, Guru," jar. Muar banar. Lanji-lanji banar bibinian ini. Maka profilnya binian barataan nang mangomen lanji-lanji tu. Nang lalakian kada tapi dak, "Sipakakan ulun," jar lalakian. Paling anu, "Tinjakakan ulun." Ada binian, "Tumbukakan ulun, Guru," jar. "Minta banyu pian, Guru," jar. Nyaman banar muha. Ya Allah, TikTok, TikTok. Itu pang sudah perkembangan TikTok tu. Ulun ni kadada bisi TikTok, tapi mamantau. Ulun ni mamantau pian, perkembangan zaman tu ulun pantau. Ulun ni kadada bisi Facebook, Instagram, TikTok, kadada, kadada bisi. Tapi ulun memantau selalu. Ulun pantau tu pang, nah, ulun pantau tarus. Apa perkembangan zaman. Ya Allah, ya Rasulullah. Saikit kena, bah ni ampihan. Wasara, kemudian Nabi berjalan. Faidan, tiba-tiba, huwa bi'ajuzin ala janibit tariq. Tiba-tiba Nabi menemui ada urang tuha, tuha banar, ajuz tu bahasa kita tuha bangka. Ala janibit tariq, di pinggir jalan. Faqalat, maka si bibini nang tuha tadi bapander, "Ya Muhammad, unzurni as'alka." Cangangi pang aku, aku handak batakun wan ikam. Falam yaltafit ilaiha, maka Nabi pun tidak menoleh. Faqala, maka Nabi berucap, "Man hadhihi ya Jibril?" Siapa ini wahai Jibril? Qal, Jibril menjawab, "Innahu, bahwasanya, lam yabqa min umrid dunya, tidaklah tersisa daripada umur ini dunia, illa ma baqiya min umri hadhil ajuz, melainkan apa-apa yang tersisa daripada umur orang tuha ini." Jadi, waktu Nabi Isra Mi'raj, Nabi tatamu dengan orang tuha bangka. Nabi pun bingung, "Ini apa? Ini siapa?" Jibril mamadahi, "Ya Rasulullah, inilah perumpamaan umur dunia. Itu 1446 tahun yang lalu, waktu Nabi Isra Mi'raj, dunia itu sudah diumpamakan kaya urang tuha. Tidaklah dunia ini berumur, kata malaikat Jibril, kecuali mahirip dengan umur urang tuha nini." Berarti artinya napa? Mun imbah tuha tu mati. Dunia ni sudah tuha. Berarti dunia sudah tuha, parak hancur, parak kiamat. Apalagi wayah ini nah, berapa ribu tahun sudah. 1446 tahun yang lalu Isra Mi'raj terjadi sampai hari ini, berarti hari ini dunia makin tuha. Karena dunia makin tuha, ayo kita berpikir. Bisa jadi tadahulu dunia hancur hanyar kita mati, atau kita hancur beriringan dengan hancurnya dunia, atau bisa jadi tadahulu kita meninggalkan dunia. Itu harus dipikirkan. Artinya hidup ini memerlukan bekal. Sayyidina Abu Bakar Siddiq beliau mengatakan, "Man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinatin." Urang nang masuk ka kubur kada basasanguan napa-napa, nang kaya urang manyubarangi laut kada bakapal. Kira-kira salamat lah pian nyubarangi laut kada bakapal? Kada harapan. Samudra Atlantik tu subarangi kada bakapal. Mati, mati baku wara ai tangah laut, karena Atlantik tu dingin. Samudra Atlantik tu berbatasan dengan Samudra Pasifik, tapi banyunya kada sama. Nah, inya babalah di tangahan. Warna banyunya balain. Kada mau basatu antara Samudra Atlantik dengan Samudra Pasifik. Pian kada percaya, cek ja ka sana. Kalau ya kada percaya, bejejauh kita mancik. Ulun melihat pakai mata kepala. Berarti pian suah lah guru ke Atlantik? Kada, melihat di YouTube. Melihat, nah, banyunya tu balain. Sabuting warna hijau kebiru-biruan, sabuting warna coklat-coklatan. Kada mau basatu inya. Samudra Pasifik Atlantik, subarangi pian ngintu. Kada bakapal, nyata mati tangah laut. Sedangkan nang bakapal haja gin bisa kada salamat. Yalah, nang mangarungi lautan Atlantik, Samudra Atlantik, kada salamat. Siapa? Kapal Titanic. Leonardo DiCaprio bintangnya, nang lawan biniannya tu siapa ngarannya ngintu? Siapa ngarannya? Rose, Rose, Rose. Lain Valentino Rossi. Rose, Rose. Rose. Lakiannya tu ngarannya siapa? Jack, Jack. Nah, Jack lawan Rose. Ngaran si Jack itu nama sebenarnya Leonardo DiCaprio. Tu film Titanic ada kalo inya badirian di muka kapal nang kaya ini aja. Wah, badiri nang kaya itu. Anu, biniannya di mukaan, lakiannya di belakang. Kiu kiu. Mauk. Nah, aja badiri nang kaya itu tuh. Wuh, anu aja merasakan angin samudra jar. Inya jatuh cinta badudua lalu kaya itu ai. Pas taranjah batu apa? Batu es. Miris kapal. Kapal sing ganalan, rakai, tinggalam, matian, banyak matian. Si Rose haja nang salamat. Sampai tuha, makanya Rose kawa bakisah. Jacknya mati. Si Jacknya mati demi melindungi Rose. Rose dinaikakan ke atas, Jack nang berandam di laut, rela mati demi bibiniannya. Itu nah bujur-bujur cinta. Rela berkorban demi cinta, bahkan berkorban demi cinta, jar Rhoma Irama. Itu orang bujur-bujur cinta. Cinta tu wani berkorban, wani maongkosi biniannya, wani badatang wan biniannya. Itu orang cinta. Kada cinta tu pakai I love you, I love you haja. I love you bahambur pinggir jalan. Apa kisah I love you, I love you? Percuma Anda mengatakan I love you kalau Anda belum berani datang ke penghulu. Bawa dong biniannya ke penghulu. Ayo halalkan dia. Cinta yang halal lebih nyaman daripada cinta yang haram. Nah, itu urang. Jalan-jalan ke Banjarbaru, beli kue namanya kue bolu. Yang bisanya cuma mengatakan I love you akan kalah dengan yang mengajak datang ke penghulu. Nah, itu urang. Mauk. Ya, bujur jua napa? Mun dasar bujur-bujur cinta, buktiakan kaya itu urang cinta tuh, ya lah. Biniannya dijaga, dididik, kaya itu urang cinta tuh. Ada orang lain handak melirik, kada dibariakan, ada orang lain handak menjapai, kada boleh. Kaya itu karena kita cinta lawan inya, ya lah. Oh, ya. Sungguh takkan kubiarkan yang berani menjamahmu, kan kupertaruhkan jiwa ragaku. Ku tak rela orang lain bila menyentuh tubuhmu, karena engkaulah suka dukaku. Kamelia, kamelia, hen, kamelia. Hen, mau. Ah, ampihan gila. Uyuh dah nah. Mandi balum, heh. Mbah ni ulun batarus ka Pelaihari ja pang, mandi ai di hotel kena. Tumat. Di Pelaihari ada isi rumah pang balum. Nyaman tu bila anu di Pelaihari ada rumah, nyaman sabuting. Lawan isi-isinya pang maksudnya kaya itu. Iya, iya ai. Kada, ulun kada kaya itu. Ulun ni tipe-tipe lelaki setia lah kaya itu. Lelaki setia ulun ni. Setia ulun ni ya. Babini tu lalakian ai jangan babanyak-banyak, satu cukup. Satu di sini, satu di sana, satu di situ. Bagaya aja, bagaya, bagaya. Kada ada gitu. Ulun ni kada putungan lo, Bo. Kada putungan lah. Ulun ni setia lah, Bo. Muha setia kada? Bo, ulun ni muha setia kada? Kanapa lah? Ya Allah, nasib haja pang. Hei, sabar ai. Dituduh urang macam-macam, disambati urang macam-macam, sabar ai. Pian kada tahu katulahan kawan paguruan. Ya Allah. Nah, jadi umur dunia ni kada lawas lagi kiamat. Tanda-tanda kiamat makin hari makin banyak. Makin hari makin banyak. Seperti tanda kiamat itu, ilmu diangkati Tuhan. Kaya apa Tuhan maangkat ilmu? Nang alimnya matian. Nang bujur-bujur haruan lawan tauman, dadaan lagi. Sisanya nih kulacingan. Apalagi nah ada nih anakan. Anakan haruan. Anakan haruan tuh kana picik, mati. Kana kubui banyu hangat, ya mati. Malatup paparutannya. Itulah sisanya. Itu tanda kiamat. Bila nang alim sudah kadada, otomatis kabungulan marajalela. Bungul marajalela, zina tersebar di mana-mana. Wahini urang handak bazina tu nyaman pian. Tinggal buka aplikasi, kaluaram bibiniannya. 600 ribu 2 jam jar. Kaluar aplikasinya, melihat pang gambarnya jar. Tret, ada gambarnya kaluar. Tuntii aku di anu lah, datang biniannya menuntii. Han, urang wahini ada nang 10 ribu. Ada nang 10 ribu pian. Jadi waktu buhannya mancek 10 ribu itu, padahakannya ka ulun. Guru jar, ada guru ai jar nang 10 ribu, melihat pang jaku barangnya mana. Iya gerang 10 ribu, sakali dicek dasar bujur 10 ribu, tapi pang barangnya manggarahang. Ngarti lo pian manggarahang tu, ngarti lah? Manggarahang tu pian malihat haja galianan. Takirik malihat. Naudzubillah min dzalik. Nah, nitu pang HP. HP ini makanya baiknya ada, jahatnya ada. Makanya pian bila kada bisa menggunakan HP itu bahaya. HP-nya kada salah, nang mamingkuti yang salah. Nang mamingkuti nyanyuk lalu ai. Nah, tu zina tersebar di mana-mana. Minuman keras dikonsumsi di mana-mana. Mau nang cair, mau nang padat, banyak. Ada nang sabu, ekstasi, macam-macam. Ada nang mauk, gajah diuntal saban hari. Gajah diminum. Ada nang kaya itu tuh. Ada nang camuh lagi, nyuralgin, untalnya, taguknya pakai Sprite. Mual banar. Babuihan muntung, mati langsung. Overdosis. Ha, naudzubillah min dzalik. Tanda kiamat lagi napa? Binian banyak, lakian dikit, 50 banding 1. Nah, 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 ada. Lalakian ni kana jajah. Nah, ada. Ulun tuhuk jua di mobil tadi manyimak live streaming. Ulun itihi, kanapa bibinian ni maka naik ka masigit? Maka manyasar ka padang lalakian. Ulun itihi, dalam hati dasar bujur, parak kiamat sudah ari. Kabanyakan binian. Dah kawa ai nah, ikitnya nah. Ikitnya nah. Ikitnya. Di luar tadi gin binian satuyuk. Di bawah situ binian barataan. Binian haja. Ini nah, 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 banyaknya nah. Ate. Han, Bu, makanya pikirakan sambil. Nang banyak kaka ini nah kada mayo nah ada ni bagiannya. Kada mayo. Makanya dipikirakan sambil. Ini kada mayo bagiannya ngini. Jangan handak mangoloh, jangan mangoloh. Siap kah, Bu, berbagi, Bu? Berbagi, berbagi, siaplah berbagi. No, kada jar. Babagi, Bu ai. Kasian nah, kada cukup bagi nah. Apa? Buhan pian banyak nah. Banyaknya nah. Kasian kawan pian nang kada balaki kaya apa? Nah, makanya dibagi-bagi, Bu ai. Laki itu dibagi-bagi. Ih, mauk banar guru ni jar. Urang disuruh mambagi laki ja muar banar guru ni jar. Aja tu bagaya aja, bagaya, ulun kada handak jua nyuruh nang kaka itu. Mun kada kawa lakian ai dapat amanah babini banyak, dusah babini banyak. Kawa kada pian manjalankan amanah nang kaya itu? Kawa kada adil? Mun kada kawa, dusah. Baik saikung aja nah, saikung tu gin lapah maharagu. Ya lah, lapah pian ni, nah, ada-ada ni nah, makhluk paling ajaib. Di balakang nih. Ajaib. Kanapa maka ajaib? Kadang-kadang manyanyarik tanpa ada sebab. Mudil kaya manyanyarik di rumah. Lakinya datang bagawi, manyanyarik. Ada binian kaya itu. Buhan mana, Guru? Banyu Irang. Habib Mustafa kaya itu. Buhan mana, Beb? Habib Mustafa nang kaya itu, ulun daripada banar itu. Dodo buhan Banyu Irang ni solehah semuanya. Ahli surga semuanya, insyaallah. Asal paasian wan laki. Nah, mun kada paasian tak kawa masuk surga. Ih, kaya itu urang wan laki tu, ya Allah. Ada bibinian nang apa yo, manyanyarik tadi, Bang. Intinya tu manyanyarik lah. Bila laki napa-napa ja, sangit, manyanyarik. Lawan lalakian ni, bibinian ni ngalih ditangguh. Ujar inya inggih, ternyata dalam hati kada. Binian tu bisa kaya itu. Muntungnya bisa berkata iya, tapi isi hati tidak bisa didustai. Makanya pian bila maitihi bibinian, itihi bahasa tubuhnya. Muntungnya mengatakan iya, tapi banyu mata titik. Berarti inya kada tarima tu. Kaya itu bibinian. Ya, parasaan binian tu halus pang. Ha, kaya itu lah. Jadi kikira cukup ai lo leh gin situ. Jadi dunia ni sudah parak kiamat. Jadi mun parak kiamat sadang basisimpun. Sadang. Mun kada kita ah kiamat nang badahulu. Berarti kita mati ngarannya. Nah, itu mudahan kita kawa mamikirakan gasan perbekalan kita untuk di dalam kubur sampai ke akhirat kaina. Nah, aja itu gin nang disampaiakan, minta rela mun ada salah ada khilaf. Mudahan nah hadir barataan panjang umur, sehat afiat, qabul barataan hajat, nang mana lagi garing lakas ampih, nang mana tahutang lakas lunas, nang balum kawin lakas kawin, nang balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya paasian, mudahan barataan hidup babarkat, salamat dunia, salamat akhirat, anak cucu kita pun sukses dunia, sukses akhirat. Bijahin Nabi wa ahli baitih wa bihurmati hadha syahar al mubarak wa bibarakati Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani wa bibarakati hadzal majma' al mubarak ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.